أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Baadiŋolu, ŋa Ala tentu, subhanahu, ate miŋ jarita ka tentu, daafeŋolu bee Maarii. N be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaa nooma fo janniŋ alkiyaama looluŋo. N be ali kontoŋ na, ali be daa wo daa, misilimiyaa kontondiroo la, miŋ keta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka ali bisimilla kotenke, niŋ n na baadiŋo miŋ keta a Sheikh Kemo Seydi Kane, Alamaa Ala ye a tanka. Wala daa la, miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. N be waatoo le to miŋ ye a loŋ ko a solota a la baake. N si Ala daani subhanahu wa ta'ala a si n na diinoo tanka. Moo wo moo la diinoo tankata, a fele i ye duniyaa kayiroo soto, i ye laakira kayiroo soto. Bari niŋ i la duniyaa tiɲaata i bulu, walla i la diinoo tiɲaata i bulu doroŋ, wo le mu masiiboo daŋo ti, Alamaa Ala ye n tanka a la. Amiin yaa Rabbi. N be miŋ ke la, n be microphone dii la Sheikho la, a niŋ baadiŋolu si ɲoo kontoŋ, a ye muqaddimandiŋ ke, wo koolaa n si naa ŋa a juubee bii walaadaa, walla ɲiŋ video walaadaa be ke la miŋ ti, insha Allah. Woto Sheikh, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. N baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, n be Ala tentu la, jalla wa ala, n be salli la kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a duŋ kewolu, aniŋ mennu bulata i la taaransiloo nooma fo janniŋ laakira looluŋo. Wo bee koolaa, ŋa ali bee kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Ko ali ye a moyi n na baadimmaa, a ye a fo ɲaameŋ, walaadaa le be n bulu meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, sando n kacaata nuŋ kuu la meŋ be dendiŋ Ahmadiyaalu la kuwo la. Sando fanaŋ n diyaamuta kuu doo la meŋ be dendiŋ terroristoolu la kuwo la. Bii n ka naa diyaamu kuu le la meŋ ye a loŋ ko a garawota baake. Wo le be dendiŋ moolu la kuwo la mennu itolu ye a je ko Ala maŋ tara keeriŋ, walla i be sikariŋ, i be sondome fulaa fulaariŋ fo Ala be keeriŋ, walla fo a maŋ tara keeriŋ. A ka munta diyaamoo kuŋo a be ke la wolu le ti. Insha Allah, niŋ n dunta jee, n be kuu jamaalu kacaa la, bi idhnillah. Abaraka, n baadiŋolu, n bee le ŋa a moyi ɲoo la. Woto walaadaa le mu miŋ ye a loŋ ko sika te jee ko a kummaayaata baake. Bari n be Ala daani na subhanahu wa ta'ala a si Sheikho neŋo sabatindi. Kumakaŋolu fanaŋ minnu ka naa fo, Alamaa Ala ye barkoo duŋ jee. Woto Sheikh, ɲininkaari foloo, i ka a fo miŋ ye al ilhad. Araaboolu ka a fo, walla n na diinoo na bukoolu ka a fo al ilhad. Walla ka a fo kaari mu mulhidoo le ti. Ŋa a miira n ka a moyi, n na keebaalu ka a fo kaari mu mulhidoo le ti. Yoo, n lafita i si wo koyindi moolu ma, muŋ ne mu niŋ i ko al ilhad, muŋ ne mu wo ti? Abaraka baake Sheikh Kebo. Al ilhad, lonnaalu mennu ye safeeroo ke ɲiŋ bundaa to, i ye a loŋ ɲiŋ bundaa ka diyaamu feŋ ne la meŋ be dendiŋ tawhiidoo la talaadaa doo le la. Aniŋ tawhiidoo la siifaa meŋ ye ɲoo soto, wo le mu tawhiidu rububiyya. I ye a loŋ tawhiidoo ye talaadaalu soto. Talaadaa doo be jee, tawhiidul uluhiyya, tawhiidul asmaa wa sifaat. Bari ɲiŋ topikoo aniŋ meŋ ye ɲoo soto, wo le mu tawhiidu rububiyya ti. Tawhiidu rububiyya ka diyaamu Ala jalla wa ala la sotoo la, a ka diyaamu kuu doolu fanaŋ na. Al ilhad, Araaboolu la neŋo to, wo le mu al maylu anil qasdi, wo le mu ɲiŋ ne ɲanta ke la, i ye futa a ma, bari ite futata, janniŋ i be futa la wo ma de, i ye jenke wo ye, i ye wo tu jee. I ko i ye ɲiŋ ne mu janniŋ ite ka futa wo ma doroŋ, i ye wo tu jee, i taata kuu doo kaŋ, wo le mu ka jenke, wo le mu ilhaadoo ti Araaboolu la neŋo to. Bari niŋ i naata ɲiŋ bundaa to, mennu diyaamuta jee, i ye meŋ kerekere ilhaadoo la, wo le mu kalaabaliyaa Ala la sotoo la. Moolu be keeriŋ mennu ko Ala maŋ soto, itolu maŋ soŋ wo la. Doolu, wolu be fulafulaariŋ, m bi naa futa la i la noonoo ma. Woto ka a sutiyandi niŋ i ko mulhidoo, wo le mu moo ti meŋ maŋ soŋ Ala la sotoo la. Tumaŋ doo a te a fo la a daa la, tumaŋ doo i te a moyi la ko Ala maŋ soto de. Bari a ka kumakaŋolu meŋ fo, aniŋ a ka kalimoolu meŋ fo misilimiyaa ma, wo ka a yitandi ko ɲiŋ maŋ soŋ Ala la sotoo la. Ɲiŋ ne mu mulhidoo ti, Cheikh Kebo, ka a sutiyandi. Wo mulhidoolu, i ye siifaa fula le soto. Doolu be jee i ka a fo i ye almalahida alla adriyuna. Wo le mu mulhidoolu mennu ko, nte maŋ a loŋ fo Ala be keeriŋ, fo a te keeriŋ, nte maŋ a loŋ. Hadamadiŋo, Ala ye a dedaa. A ye hakkiloo ke a la, a ye sondomoo ke a la, a ka sii, a taata, a domorita, fo a baloo faata, suufoolu meŋ ta, a ka sii, a ka a fo, nte maŋ a loŋ, I don't know. Fo God be jee le baŋ, fo a maŋ tara jee, nte maŋ a loŋ. Wolu, i ka wolu le too laa alla adriyun. Doolu be jee, wolu ka a kuntu le jazman ko Ala muumewo faŋo maŋ soto. Wolu ko a maŋ soto. Cheikh Kebo, ɲiŋ siifaa fuloolu bee, i bee la kuwo mu kiliŋ ne ti, wo le mu Ala maŋ soto. Meŋ ko a be fulafulaariŋ, aniŋ meŋ ko a daa la a maŋ soto, ɲinnu bee kiliŋ. Meŋ ye i fata doroŋ, wo le mu ɲiŋ doo ko n sikata doroŋ. Wo dammaa le ye i fata. Bari niŋ wo nte, i bee la kuwo mu kiliŋ ne ti, wo le mu Ala maŋ soto. Naam. Alamaa Ala ye n tanka ilhaadoo la. Amin ya Rabbi. N baadiŋolu bee le ŋa a moyi muŋ ne mu ilhaad. A keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake ka Ala la sotoo, ka a bayi, ka a yitandi ko a maŋ tara keeriŋ, Alamaa Ala ye n tanka a la. Amin. Walla i ye tara fulanfulandiŋ fo a be jee le fo a te jee. Wallahi. Ɲiŋ bee mu masiiboo le ti, Alamaa Ala ye n tanka a la. Amin. Cheikh, ɲininkaari fulanjaŋo. Muŋ ne mu ɲiŋ sababoo ti? Cheikh Kebo, a baraka, ilhaadoo la sababoolu a siyaata. A be wolu kono foloo foloo, musilimoo doolu mennu ye a loŋ ko i wuluuta misilimeyaa le kono. A baa misilime, a faa misilime. Bari i si a konti fo a maama woorowuloolu bee misilime. A ye a je ko ntolu musilimoolu m be kooma. I ka a meŋ alhazima alhadariya, alhazima alhadariya. Wo le mu a ye a je ko musilimoolu be kooma, i maŋ develop. Niŋ a ye a tara n ka meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, Ala be sotoriŋ, aduŋ a ye diinoo meŋ suwandi, wo le mu misilimeyaa ti, aduŋ musilimoolu, a ye wolu le kanu feŋ koteŋolu ti, woto musilimoolu ɲanta develop la ka tambi moolu bee la. Bari biriŋ wo maŋ ke, i ye a je ko tubaaboolu le tambita ɲaato, i niŋ i la kaafiriyaa, woto Ala maŋ tara keeriŋ. Ɲiŋ mu a la sababoo doo kiliŋ. I ye a loŋ sondomoo te ɲiŋ taa la. Kodi, tubaaboolu minnu bii i taata ɲaato. Kunuŋ, i maŋ tara ɲaato. Waati sotota, tubaaboolu naata i la civilisation, i la hadara, i ye a bondi musilimoolu le yaa. Ite ye a karaŋ taarihoo ko i ka a fo dawlatul Andalus. Spain, kabiriŋ tuma meŋ na musilimoolu ye jee mara, i ye civilisation naati, londoo aniŋ kuu jamaa. Wo tumoo tubaaboolu be bankoolu meŋ kaŋ, Western world, tubaaboolu yaa. Niŋ moo taata misilime duu, i ka wo le ke moo kunindiŋo ti. Tubaaboolu yaa nuŋ to, niŋ i ye a karaŋ i la history to. Moo meŋ kuninta wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a taata musilimoolu la bankoo kaŋ, a ye i la londoolu karaŋ. I ye a je le. Kuu jamaa i ye a suuɲaa ntolu musilimoolu le bulu. Saayiŋ, moo meŋ ka a fo n ɲe ko woto misilimeyaa maŋ ke tooɲaa ti, aduŋ Ala maŋ soto, niŋ Ala sotota nuŋ, dennu musilimoolu te tara la kooma. Ɲiŋ ne mu a la kumoo ti. Wo mu sababu kiliŋ ti. Cheikh Kebo, sababu fulanjaŋ wo le mu Ala la kiitiyo aniŋ a la laɲinoo fahambaliyaa. Ala la kiitiyo aniŋ a la laɲinoo fahambaliyaa. Niŋ a ye a tara Ala sotota le, muŋ ne ye a tinna, aduŋ Ala be lafiriŋ moolu bee ye liimaaniyaa. Muŋ ne ye a tinna doolu ka liimaaniyaa, doolu ka kaafiriyaa? Woto wo kamma la biriŋ kaafiriyaa sotota, aniŋ Ala sookoo, wo maarii ko woto Ala maŋ tara keeriŋ. Jee ye a fayi. Jee ye a fayi. Woto a maŋ kiitiyo faham de. M bi naa futa la wolu bee ma, ka wolu bee murundi, inshallah, pour ka waatoo ke a tariyandi. Doolu be jee, Cheikh Kebo, i ye wolu sondomoo le taa i ye a kuu. Biriŋ a ka bo n na bankoo kaŋ, ka taa tubaabu duu, a misilimemaa, a ka sali, a ka suŋ. A ka wadaŋ. A ka wadaŋ. A ka kuu jamaa ke. A doobaata, a ye Qur'aanoo karaŋ baake. Bari biriŋ a taata ɲiŋ moolu yaa, tubaaboolu yaa, aniŋ i siita, i ye a je ko ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a sisoo be yeleriŋ, i ye a kuŋo bee kuu, i ye misilimeyaa bee kuu jee, ka a jutundi misilimeyaa la, ka a jutundi musilimoolu la, ka a jutundi diinoo la, ka kaafiriyaa fandi jee tep. Wo mu a la sababu doo fanaŋ ti. Sababu doo fanaŋ be jee, wo le mu niidiyaa noomoo. Baawo ntolu la misilimeyaa ka a fo n ɲe ko, kana jeenoo ke, kana doloo miŋ, kana drogue maa, kana tayi maa, kana i buloo dii musoo la. Niidiyaa noomalaa meŋ ye a loŋ ko niidiyaa wo le mu ate la hamoo ti. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo ka a batandi le. Doolu meŋ ye a tinna i kaafiriyaata wo le mu ɲiŋ niidiyaa noomoo ti. Baawo niŋ a keta kaafiroo ti saayiŋ, A maŋ laa Ala la sotoo la. Saayiŋ jumaa le be a fo la a haramuta? Niŋ i ye a moyi a be a soŋ na a haramuta, Ala le be keriŋ. Puru ɲiŋ kamma la a si a la wo niidiyaa soto, a si jeenoo siloo soto, a si tayi doo, aniŋ kuu koteŋolu. Ɲiŋ ye doolu fanaŋ bula a la. Wo mu sababu doo fanaŋ. Cheikh Kebo, ka a tara sababu doo fanaŋ be jee. Moo doolu ye misilimeyaa la daliiloolu aniŋ a la yaamari kuwolu juubee, i ye a je ko i tanaakudaatu le, wo le mu misilimeyaa ka meŋ fo, a ka ɲoo tuloo buŋ ne. Ka ɲoo fadi le. Wo le mu sababu doo fanaŋ ti. I la ɲiŋ kewo meŋ ye a loŋ ko i niŋ a ye ɲoo safee, fo Yahya Baajotoo le mu. Ɲiŋ ne mu ate la iskaaloo ti. Ɲiŋ ne keta ate la, ɲiŋ mu ate la ilhaadoo sababu doo ti. A ye a je ko misilimeyaa, mais misilimeyaa ka kuwolu ka ɲoo tuloo buŋ ne. Bari meŋ mu problemoo ti, hadamadiŋo hakkiloo, a la i daŋ dulaa le ka a la. N naa futa la wo ma le. Haa. A la pointoo mu jaŋ ne ti. Because a ye muŋ ne fo n ye? A ko n ye, i ye ɲiŋ fo i la khutuboo to ko, Usman, Kiilaa alayhi salatu wasalam ko, ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. Yoo, Usman feŋ, ate ye a fasari ɲaama ko feŋ te Usman halaki la. N ka hani, i ye a je le, halakoo niŋ jaraboo maŋ kiliŋ. I ye a je, so hadiisoo meŋ ye a loŋ ko Kiilaa ye a fo ko Usman be jarabi la, a ye wo le fasari halakoo la. I ye a fahaamu, a ye a je ko kumoo fuloolu ɲiŋ tamponta le. Haa. Wo mu sababoo doo ti. Ate la problemoo mu ɲiŋ bundaa le ti. Ɲinnu bee lonnaalu ye ɲinnu safee nuŋ kabiriŋ. Naam. Cheikh Kebo, doolu ye a je ko, misilimeyaa be looriŋ diina le kaŋ meŋ ye a loŋ ko, komi a la misilimeyaa la ɲiiɲaa kuwolu, i maŋ wolu suutee, ka jaahiliya misilimeyaa la, a la ɲiiɲaa kuwolu, a la beteyaa, aniŋ a la fooroo, aniŋ a la kallankeyaa, i la jaahiliya wo ma. Wallahi, niŋ i ye misilimeyaa diinoo, i ye a la kuwolu loŋ, a la diyaa, i be a je la ko diina te keriŋ meŋ tilinta a ti. Diinoo meŋ ka a fo ɲiŋ ye ko ali musoolu tu koridaalu kono, atolu kewolu ye taa dookuwo la. Atolu le be i balundi la, atolu le be i sabatindi la, atolu le be i feetoo fata la. Atolu le be i la jaararoo niŋ kuwo ke la, musoo a ye a ke mansa le ti. I ye a loŋ mu a la ɲiiɲaa ti. Diina meŋ ka a fo n ye ko i niŋ i la musoo si kacaa kuu duuta ɲaa wo ɲaa, i niŋ a si kacaa, ali ye ɲoo so hakkiloo la. I ye a loŋ a maŋ ke diina caakaŋ ti. Kiilaa juubee sallallahu alayhi wa sallam, i ka meŋ ko Sulhul Hudaybiya. Kabiriŋ Kiilaa widaaya sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la saahiboolu bota Madina ka taa duŋ Makka puru ka taa hijoo ke. Makkankoolu ye Kiilaa kii naŋ, i be dinkiroo to i ka meŋ toolaa Hudaybiya la puru i niŋ i ye négociationoo ke. Hatta mufawadat. Wo dinkiraa to, i kambenta meŋ na wo le mu, Makkankoolu ko Kiilaa niŋ a la saahiboolu sallallahu alayhi wa sallam, man balagha, ali be hijja la bari ɲinaŋ nte de, ali be muru la le. Jaari ali si naa. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a je ko maslaha le be ɲiŋ to, a sonta a la. Bari saahiboo doolu kamfaata, i maŋ soŋ a la. A maŋ ke ko Kiilaa la yaamaroo de, soosoo, bari kaafiroolu la kuwo kamfaa. Biriŋ i be wo to Kiilaa ko saahiboolu ye, ali ali kuŋolu yi. Baawo saayiŋ i la hijoo be daŋ na jaŋ ne. Aduŋ niŋ lanjuru siifaa naata i be hijoo kono, fo i si i kuŋolu yi, i ye tahalluloo ke ka i funti i la hijoo kono. Saahiboolu, i lamfata, i naafata puru ka wo yaamaroo ɲiŋ taamandi. Kiilaa ye feeroo ke ɲaa wo ɲaa, i maŋ kuu ke. Janjuu bee de. Kiilaa dunta a la noomoɲoo kaŋ Ummu Salama, radiyallahu anha. A ko a ye, m maŋ a loŋ n be ke la ɲaadii. M maŋ a loŋ n na saahiboolu, n ka i yaamari ko i ye ali ali kuŋolu yi, i maŋ soŋ, n be muŋ ne ke la? Ali a juubee, a ka ɲiŋ fo jumaa le ye? Musoo. Musoo juubee, a ko a ye ko, ya Rasulallah, a ko a ye kana feŋ fo i ye, finti saahiboolu kaŋ, i ye liirilaa kumandi i ye sii, a ye i kuŋolu yi, ite ye a juubee meŋ be ke la. Fiilarilaa meŋ ka a fiila, a ko biriŋ Kiilaa funtita alayhi salatu wassalam, a ye liirilaa kumandi, liirilaa naata a ye a dati ka Kiilaa kuŋolu yi. Saahiboolu ye ɲoo kuŋo cansu. Domandiŋ i be ɲoo barama la. Ɲiŋ mu misilimeyaa la tunkuŋo le ti. Hijoo, a ye musoo sawura ɲooyaa la. I ye a loŋ ɲiŋ mu misilimeyaa la ɲiiɲaa le ti. Aniŋ kuu jamaa baa kato, diinoo meŋ ka a fo i ye ko tiloo kono siiɲaa luulu, i be i ɲaa kuu la, i be i nuŋo soroba la, i be i tuloo masayi la, i be i suufoolu kuu la. Diina maŋ wo yaamari fanaŋ, a maŋ ke misilimeyaa ti. Woto seneyaa diinoo le mu a ti. Bari misilimeyaa la ɲiŋ ɲiiɲaalu, aniŋ a la ɲiŋ diyaalu, ka jaahiliyaa wolu maa, wo ye a tinna doolu ye misilimeyaa tu jee. Cheikh Kebo, a be a la sababoolu kono fanaŋ, fawaroo. Moo doolu fawarata le. Fawaroo le ye a tinna i kaafiriyaata. Fawaroo la masiiboolu warata le. Doolu, komeŋ Ala ye a fo ɲaameŋ, وإذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Niŋ i ko i ye Ala maŋ tara keriŋ tooɲaa Aloo, fo niŋ a maŋ ke Ala ti, i si i fawara. Fawaroo wo le ye a tinna doolu i fintita misilimeyaa kono, i taata kaafiriyaa kono. Walla doolu i maŋ laa ko Ala sotota fereŋ. A buka soŋ a niŋ moo ye kacaa. I ye kuma wo kuma fo a ye, a ka a fo i ye, wo mu ite la miiroo ti doroŋ. Nte maŋ soŋ wo la. Fawaroo. Cheikh Kebo, ɲiŋ ne mu ilhaadoo, aniŋ ka balaŋ Ala la sotoo la, ɲinnu le mu a la sababoolu ti, ka a kunna sutiyandi. Naam. Cheikh, Alamaa Ala ye n niŋ ali tanka, a ye n na diinoo tanka, a ye n na diinoo tu m bulu. A jawuyaata baake. Allahu akbar. Cheikh, ɲininkaari doo bi jee. Wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ka balaŋ Ala ma, subhanahu. Yoo, i ye sababu doolu fo, miŋ ye a loŋ ko a keta sababoo ti. I ka i la kuwolu loo muŋ ne kaŋ saayiŋ? A baraka baake, Cheikh Kebo. I ka i la kuwolu, i ka a loo mennu kaŋ, wolu siyaata baake. A be wolu kono, komeŋ ka a fo ko, i ka a fo meŋ na ko nadhariyatul infijar. Komeŋ Ala la sotoo, Ala la sotobaliyaa, duniyaa ɲiŋ feŋ maŋ a dedaa. Muŋ na i ko duniyaa feŋ maŋ a dedaa? I ko duniyaa, a datita fendiŋ ne la, tombundiŋ, a datita wo le la. Komeŋ tombundiŋ ne, wo le datita, wo le naata, a meeta, a meeta, a fetenta. Kabiriŋ a fetenta, bankoo feeneeta, saŋo wankata, konkoolu loota, yiroolu falinta, feŋolu naata soto. Tubaaboolu ka ɲiŋ ne toolaa Big Bang. Tubaabu karandiŋolu mennu ye a karaŋ, niŋ i ye ɲiŋ kumoo moyi, i be a loŋ na n ka meŋ fo. I ka a fo meŋ Big Bang, nadhariyatul infijar al azim. Ko feŋ tomboo ɲiŋ, wo le naata a fetenta. A la wo feteŋo ɲiŋ, wo tarata wo ɲaama sanji biliyoŋ 15, wo koolaa naata feteŋ, biriŋ a fetenta ɲiŋ kuwolu bee sotota. I ye a loo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Saayiŋ Cheikh Kebo, ɲiŋ kumoo ɲiŋ be rad la meŋ. Saayiŋ n si a fo i ye ko jadalan, komeŋ ɲoo saboo kamma. N sonta ko duniyaa datita wo tomboo le la meŋ fetenta. Ɲiŋ bee puru ka a yitandi moolu la ko duniyaa feŋ maŋ a dedaa. Feŋ maŋ a dedaa. Saayiŋ m be i ɲininkaa la, wo tombu kiliŋo meŋ ye a loŋ ko wo le fetenta, jumaa le wo naati? Sotota ɲaadii? Wo sotota ɲaadii? Niŋ i ye a tara n sonta ko duniyaa feŋ maŋ wo dedaa, bari ɲiŋ tomboo le fetenta. Wo tomboo ɲiŋ meŋ fetenta, jumaa le wo naati? Wo ɲaŋ na koyi la. I maŋ wo fo de. Jumaa le wo naati? Wo tomboo domandiŋo meŋ fetenta, jumaa le wo naati? Subhanallah. Niŋ i ko wo tomboo le faŋ naati, n si a fo a ye ko i ɲaamaata. I la koridaa meŋ ye a loo, moo maŋ a loo, a loota a faŋ ye ne. A be soŋ na baŋ? A te soŋ na. I ye a je. Woto meŋ ye wo sotondi, wo tomboo ɲiŋ, wo le mu Ala ti, meŋ ye a loŋ ko a ye daafeŋolu dedaa. Cheikh Kebo, ɲiŋ mu i la ususoo doolu le ti, meŋ ye a loŋ ko i ye i la kuwolu, i ye a loo kaŋ, i ka a fo meŋ ko nadhariyatul infijar. A be wolu kono, Cheikh Kebo, nadhariyaatoo doolu be jee meŋ ye a loŋ ko i ye a soto komeŋ jeeriɲaalu. Wo jeeriɲaalu wo le muŋ ti, i ka a fo meŋ ko nadhariyat Darwin, komeŋ Darwin experiment. Wo le muŋ ti, wo le mu ate ye a je ko hadamadiŋolu, i sotota ɲaadii le, i la lasiloo ɲiŋ foloota suloo le ti. Suloo. A developta domandiŋ domandiŋ, a keta suloo ti. Biriŋ a developta domandiŋ domandiŋ, a naata, a naata, a naata fo a keta moo ti. Ɲiŋ miiroo, wo fanaŋ be i bulu. Ɲiŋ miiroo fanaŋ be i bulu. Bari itolu ɲantata meŋ na, aduŋ i ye meŋ ke i la daliiloo ti jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, baawo itolu ye a je ko suloo, wo le niŋ hadamadiŋo bulunta ka tambi daafeŋolu bee la. Wo le ye a tinna i ye ɲiŋ kumoo ɲiŋ fo. Bari n si a yitandi i la ko, londoo ye a sabatindi ko, hadamadiŋo niŋ ɲinoo, feŋolu, komeŋ kuwolu meŋ be hadamadiŋo niŋ ɲinoo teema, wo le siyaata diina meŋ be a niŋ suloo teema. Haa, londoo ye wo sabatindi. N ka meŋ fo teŋ, i ye taa i ye scientistolu ɲininkaa, i be a yitandi la i la, niŋ meŋ be tooɲaa la. Feŋolu meŋ be hadamadiŋo niŋ ɲinoolu teema, wo le semboo warata diina meŋ be a niŋ suloolu teema. Niŋ a ye a tara i ka meŋ fo, muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo ko hadamadiŋo developta ka bo naŋ ɲinoolu to, i ka a fo n ye suloo? Muŋ ne ye a tinna ɲinoo to, ka a fo n ye suloo? Wo sumandiroo ronta. Wo sumandiroo ronta le. Woto i la kumoo ɲiŋ, m be murundi la wo kuwo ɲiŋ, m be murundi la wo la. So Kebo, niŋ wo bota jee fanaŋ, i ka ɲiŋ development meŋ fo, ka a fo wolu funtita bankoo le kono, bankoo la, banku fata 7, be naa, be naa, be naa. Bari kuu jamaa le be jee, daafeŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ a fo n ye wolu develop na ɲaadii le. I ye a loŋ daafeŋolu siyaata le de. Tumboolu be jee, ɲewolu be jee, wolu develop ta ɲaadii? Jee fanaŋ ɲaŋ na koyi la de. Niŋ i ko hadamadiŋolu develop ta ka bo suloo le to, woto a fo n ye tumboolu, aduŋ tumboolu, aniŋ niŋ i taata juubee tumboolu mennu be bankoo kono, i ka a fo hasharat. Wolu lonnaalu ye a sabatindi, wolu le siyaata hadamadiŋolu to 80%. 80%. I ye a je le. Saayiŋ wo 80% jee, atolu moolu fasandiriŋ ntolu ye, wolu develop ta ɲaadii le? Ali kana a fo n ye ko hadamadiŋo develop ta ka bo naŋ suloo le bala. I ye a loŋ hakkiloo te a taa la. Cheikh Kebo, ɲiŋ be i la kumoolu kono meŋ ye a loŋ ko i ye a fo, i ka a fo meŋ ko azaida dudiya. Komeŋ i la a fo ko suloo, hadamadiŋo develop ta ka bo suloo le bala. I ko kaatu feŋ ne be hadamadiŋo bala meŋ ye a loŋ ko niŋ moo ye domoroo ɲiŋ taa a ye a domo, meŋ ka a tinna domoroo ɲiŋ ye yelema noo a ye ke feŋ doo ti, a ye hadamadiŋo nafaa, wo a la lasiloo bota suloo le bala, wo le ye a tinna itolu ko hadamadiŋolu bota naŋ suloo le bala. Itolu ko hadamadiŋo bota naŋ suboo le bala. I naata fanaŋ i ko domoroo, tumboo maŋ tara nuŋ jee, bari biriŋ a taata a be looriŋ a faŋ ye, niŋ a tiɲaata tumboo ka soto. I ye a loŋ wo ka ke le. Wo tumboo ɲiŋ, i ko wo ka develop le ka bo wo domoroo ɲiŋ to. Woto wo ka a yitandi ko suloo fanaŋ hadamadiŋolu develop naŋ ka bo naŋ suloo to. Komi a domaŋ domaŋ fomta, domaŋ domaŋ fomta, fo a naata keta hadamadiŋo ti. Aduŋ ɲiŋ mu miiroolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka a karandi n na karambuŋolu to. Haa, i ka a karandi n na karambuŋolu to. Tubaabu karandiŋolu niŋ i ye i ɲininkaa i be a fo la. A ka karaŋ n na karambuŋolu to ka a fo i ko hadamadiŋolu la, i la nature, i la origin bota suloo le bala. Niŋ moo laata ɲiŋ na, a ka munta i ka moolu karandi miŋ na, wo le mu Ala maŋ soto. Baawo wo le mu ɲiŋ ti feŋ maŋ a dedaa. Wo miiroo garaawta le de, Cheikh Kebo. Bari tubaaboolu mennu ye ɲiŋ fo, i ɲoŋ tubaaboolu, scientistoolu, i ye i la kuwo faniyandi. I ko, tumboo meŋ ali ka a fo teŋ, ka a fo meŋ ka bo naŋ domoroo to, a maŋ ke ko a developta ɲiŋ ne to de, hani. Feŋ ne ka naa wo duŋ, feŋ ne ka duŋ wo domoroo ɲiŋ kono, meŋ ka a tinna tumboo ka soto jee. Wo le mu domoroo ɲiŋ niŋ i maŋ a cover, i ye a seal, fo a be fenke, foɲoo buka duŋ jee, feŋ buka duŋ noo jee. Feŋ si duŋ noo jee le, atolu ɲaa te meŋ je la. Wo le ka a tinna tumboo ɲiŋ ka soto jee. Wo le ye a tinna domoroolu, i ka a je ko niŋ i ye domoroo dedaa, i ka a seal, bii, saayiŋ teŋ. I ka domoroo seal, a ka mee, niŋ i ye wo yele, i buka tumbu je jee. Kodi? A buka tiɲaa fanaŋ. Muŋ ne ye wo tinna? Kaatu i ye wo seal le, i ye feŋolu ke a bala ɲiŋ kamma wo feŋolu i kana duŋ noo jee. Bari kabiriŋ wo feŋolu ka duŋ jee doroŋ, wolu maŋ tara jee doroŋ, wo le ye a tinna wo tumboolu ka soto jee, wo feŋolu lelu ka naa jee. Cheikh Kebo, i ɲoŋ tubaaboolu, wolu lelu ye i la miiroo ɲiŋ yaamurundi. Cheikh Kebo, niŋ i bota wo to, i ye i la kumoo loo meŋ fanaŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, komi ŋa a fo mu'dilatu shar. Mu'dilatu shar wo le mu muŋ ti, duniyaa, itolu ye a je ko masiiboolu ka soto. Banku jarajaroo ka ke. Moolu ka faa, moolu ka kuuraŋ, keloolu ka ke. Niŋ a ye a tara feŋ ne be jee meŋ ye duniyaa dedaa, dennuŋ wo te soto la. I ka ɲiŋ fanaŋ fo. Niŋ a ye a tara feŋ ne be jee meŋ ye duniyaa dedaa, dennuŋ banku jarajaroo te soto la. Dennuŋ flood, jii woyi baa te soto la. Dennuŋ moolu te ɲoo faa la. Dennuŋ moolu te kuuraŋ na. Kaatu niŋ a ye a tara feŋ ne ye a dedaa, wo le ka a samba, a te soŋ na ɲinnu bee la. I ka ɲiŋ fanaŋ fo. Cheikh Kebo, meŋ ka ɲiŋ fo, n si a busa a faŋo la kumoo la. N si a ɲininkaa, ite bota bankoo meŋ kaŋ, fo crimeolu ka ke jee baŋ, suuɲaaroolu aniŋ armed robbery? Banku te keeriŋ meŋ a buka ke jee. A be a fo la n ɲe haa, n na bankoo kaŋ suuɲaaroolu ka ke jee, armed robbery ka ke jee, moolu ka ɲoo saa muroo la. N si a fo a ye ko woto, atolu la bankoo kaŋ, ɲaatonka maŋ tara a la. Feŋ te jee meŋ ka a taamandi, ɲaato président maŋ tara jee. A si a fo n ɲe hani président be n bulu la, président too mu kaari, n si a fo a ye ntolu maŋ laa ko wo be jee. Kaatu niŋ a ye a tara ɲaatonkoo be a la, dennuŋ wo tiɲaaroolu mennu ka ke ali la bankoo kaŋ, wolu te ke la. Jee jamfata le, ŋa naa ate faŋo la koridaa kono. Waatoo doolu, mennu ka ɲiŋ fo, n ka a je, problemoo ka ke i la koridaa kono. I niŋ i la musoolu ka duŋ ɲoo la, i la dindiŋolu ka saasaa, waatoo doolu depensoo buka soto, kuwolu ka koleyaa. N si a fo i ye ko woto, wo koridaa ɲiŋ kono, moolu mennu be jee, moo te jee meŋ marata i la, ɲaatonka maŋ tara jee, wolu be i faŋ ye jee le, i be i maŋ a loŋ. I ye a loŋ a te soŋ na wo la. Hakkiloo taata le. Saayiŋ niŋ a ye a tara wo mu ite hadamadiŋo la koridaa le kono ti, walla ali la bankoo kaŋ, duniyaa niŋ a la ɲiŋ waroo bee, atolu ko feŋ maŋ wo dedaa. Wo mu kuu foloo ti, n be a radi la meŋ na. Cheikh Kebo, fulanjaŋo, niŋ i ye a juubee ɲiŋ masiiboolu meŋ ka ke duniyaa, banku jarajaroo, aniŋ ɲiŋ woyi baalu, aniŋ tiɲaaroolu, niŋ i ye wolu juubee aniŋ duniyaa la kayiroo, i ye i sumaŋ, i be a tara la ko kayiroo meŋ be duniyaa, wo la percentage le siyaata ɲiŋ ti. Aduŋ mennu ka ɲiŋ fo, itolu kiliŋolu lelu ka a fo ko majority carries the vote. Wala al amru al haqqu lil aghlabiyya. Komeŋ jamaa, wo le ka kiitee ɲiŋ taa. Saayiŋ ɲiŋ kundiŋolu meŋ ka ke duniyaa, atolu ye wo ke sumandaŋo ti ka a je ko duniyaa feŋ maŋ a dedaa. Bari kuu jamaa le ka ke duniyaa meŋ mu kayiroo ti de, ali ye ali ɲaa kaasi wo la. Wo mu fulanjaŋo ti. Sabanjaŋo, ŋa misaaloo kosi. Misaali fee, office kaari be jee, walla palee, ŋa misaaloo kosi palee baa la. Palee ɲiŋ buŋ konoolu le be jee, officeolu i taata fo 10, office 10. Ɲiŋ office 10ŋolu bee muumee, niŋ i dunta daa wo daa, i be a tara la siiraŋolu be temberiŋ, taabuloolu be temberiŋ, feŋolu bee be temberiŋ. Fo office kiliŋ, siiraŋolu bee be jakasiriŋ, taabuloolu be yelemariŋ, dulaalu bee be kankandiŋ, dulaalu be nooriŋ. Niŋ ŋa a samba wo dulaa siifaa to, ŋa a fo a ye ko jaŋ, moo le ye jaŋ loo baŋ, fo moo maŋ a loo? A be a fo la n ɲe ko moo le ye a loo, n si a fo a ye ntolu maŋ soŋ ko moo le ye a loo. Niŋ a ko ɲiŋ muŋ ne mu, n si a fo a ye kaatu niŋ moo le ye a loo nuŋ, denniŋ ɲiŋ ofisoo meŋ be Jakasiri, wo te soto la. Naam, denniŋ ɲiŋ ofisoo meŋ ye a loŋ ko kiliŋ a be Jakasiri, denniŋ wo te soto la. Ntolu maŋ laa de, ite le ko moo le ye a loo, bari ntolu maŋ laa wo la, n na daliiloo, wo le mu ɲiŋ ofisoo meŋ ye a loŋ ko a la siiraŋolu bee be Jakasiri, taabuloolu be dundiŋ ɲoo kono, kankaŋo be jee a maŋ tembe. A be a fo la n ye ko bari ɲiŋ dulaa doolu bee be temberiŋ, n fanaŋ si a fo a ye duniyaa kara jamaa le be temberiŋ. Banku jarajaroo naŋ maŋ ke Gambia jaŋ, alhamdulillah. A maŋ ke Senegal, nana dulaa jamaa duniyaa bankoo la a maŋ ke jee hani kabi. Woto muŋ na ali ka wo kiitiyo taa, ali ka a deŋ ɲiŋ kiitiyo la, ali ka a taa, ali ka wo ke ali la kuwo ti? Cheikh Kebo, a ka munta ɲiŋ ne le mu la lontankaŋolu ti, yele kuwolu ye a loo meŋ kaŋ. Niŋ wo bota jee, kuu baa meŋ ye a loŋ ko a ye i batandi, wo le mu hakkiloo ti. Bari ŋa a jiki wo, ŋa wo faŋo korosi i la kuwo to. Ŋa a je ko itolu, i ka depend hakkiloo la baake. I ka miiroo use baake. Muŋ ne wo noo? Cheikh Kebo, hakkiloo, neemoo le mu a ti. Neema baa. Bari wo neemoo ɲiŋ, a ka ɲaa ka jakasi le. Niŋ a jakasita, meŋ ka a jakasindi, komeŋ i ye a je le foɲoo ka tara seneyaariŋ, a ka tara tenkeyaariŋ, moolu ka i niyo jii. Waatoo doolu kankaŋo ka wuli, niŋ kankaŋo wulita, moolu buka i niyo jii noo, foɲoo jakasita, environment o. Hakkiloo fanaŋ be wo le ɲaama. A ka sabati dinkiraa meŋ to, wo ka a tinna le a ka jakasi. Kuu jamaalu ka duŋ jee. Ɲinnu mennu ye ɲiŋ miiroo taa, i maŋ a taa Gambia jaŋ, i taata daameŋ to, i ye a taa wo le to. I maŋ a taa Gambia jaŋ, Gambia jaŋ ntolu maŋ ɲiŋ loŋ. Ka a fo ko Ala maŋ soto. Ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti m be a moyi la. I ye hakkiloo taa i ye a ke sumandaŋo ti ɲiŋ kuwolu bee ye. Bari meŋ keta jaakaaloo ti, itolu ɲinata ko hakkiloo dandulaa le be a la. Ala maŋ hakkiloo bula, a ye faŋo bee yitandi a la. A ye dandulaa le ke hakkiloo la. Ibnu Abbas, radiyallahu anhuma, moo doo nana naata a kaŋ a niŋ a diŋo. A ko a ye ko, dukariŋ maakoyi, n na ɲiŋ diŋo saayiŋ ate be damaa sondomoo bee jakasita. Kunuŋ a be laariŋ kuwolu meŋ na, bii a maŋ laa wolu la. Kunuŋ a ka kuwolu meŋ sabatindi, bii a ka wolu bayi. Aduŋ misilimeyaa la kuwolu lelu mu. Ibnu Abbas ko a ye ko naa hani naata. A ko a ye dulaa jana juubee, a ye jana juubee. A ko a ye i ka muŋ ne je? Feŋ fiŋo. A ko a ye haa. A ko a ye wo muŋ ne ti? A ko a ye ko moo le mu. A ko a ye wo kooma jana jana meŋ ka ɲeli ɲeli jee muŋ ne mu? A ko a ye ko n ka ɲeli ɲeloo je bari n maŋ a loŋ muŋ ne mu. A ko a ye i ye a loŋ wo mu i ɲaa le ti haa. A ko a ye ko a juubee Ala, a ye dandulaa ke moolu ɲaa la daameŋ, ɲaameŋ, a ye dandulaa ke hadamadiŋolu sondomoo la wo le ɲaama. Ala ɲiŋ mu kuu baa le ti. Ala ye dandulaa ke moolu ɲaa la jeeroo la ɲaameŋ, a ye dandulaa ke sondomoolu fanaŋ na jeeroo la wo le ɲaama. Hadamadiŋo faŋo faŋo baloo bala, feŋ jamaa le be a bala a maŋ meŋ je. A ɲaa maŋ a je, a sondomoo maŋ a je. Meŋ ka ɲiŋ kumoo fo, niŋ n ko a ye ko ite hakkiloo be i baloo kono mintoo maa faŋ na, a si sii jaŋ fo a ye faa, a te a fo noo la n ɲe. Ŋa a ɲininkaa niyo meŋ be i baloo kono, niyo, an nafsu, a be baloo kono mintoo le, fo a be kuŋolu to, fo a be sisoolu to, fo a be wutoolu la, fo a be mintoo le. Wo be mintoo le, a te wo fo noo, a te wolu bee fo noo la n ɲe. Woto hakkiloo, a ye dandulaa le soto. Hakkiloo, a ye dandulaa le soto. Cheikh Kemo, a ka munta ko, ɲinnu mu kuwolu le ti mennu ye a loŋ ko i be laariŋ. Kuwo meŋ ye a loŋ ko i la daliiloolu waramaa baa ka taw meŋ ka i ɲori ɲiŋ kaŋ hakkiloo koolaa. Wo le mu nisbiyatul haqiqati meŋ ye a loŋ ko a ka naa teŋ. Wo fanaŋ be i la kuwolu le ti meŋ ye a loŋ ko i loota a kaŋ, aniŋ ka sika, inshallah, wolu mi naa le. Baadiŋolu, ŋa a miira m be loo la jaŋ, inshallah. Ali si n nooma next video miŋ ka naa, next clip miŋ ka naa, inshallah. Alamaa Ala ye n niŋ ali so mantaabeŋo la duniyaa aniŋ laakira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.